Ki ngā kaupapa hākinakina inaianei, kua porowhiua atu e te kōti te hāmene i utaina atu rā ki runga i a Benji Marshall mō te meke tangata i roto i te wharekai Makitānara i Poihākena i te marama o Poutū-te-rangi. He mea porowhiu atu te hāmene nei i te mea i mekea te tangata rā e tētahi atu i muri tata tonu mai i te meke a Marshall i a ia. Nō reira, he ai ki te kaiwhakawā, nā te meke a te tangata tuarua kē pea i pupuhi ake ai te ngutu o taua tangata. Kātahi anō tētahi heitara ka pūrero ake e kī ana tērā pea ka tohua a Noeline Taurua hei kaiwhakaako tuarua i te kapa rarauhe hiriwa mō te toenga o te tau, i a Waimārama Taumaunu e whakarite ana i tāna tono mō te tūranga kaiako matua i te kapa. Kei te heke iho a Ruth Aitken i taua tūranga hei ngā wiki tata nei. Kei te pīrangi a Aaron Cruden ki te tākaro tonu mā Manawatū. I ēnei rā nei, ki te hiahia te kaitākaro whutupōro ki te piki ake ki te karamatamata, me tākaro ia mā ngā rohe nui. Engari hei tā Cruden ka ngākau pono ia ki tōna hau kāinga. I'm really keen to stick around. I'm born here in Palmerston North and yeah, local lad, so my allegiances here are pretty strong. Ko Cruden tētahi o ngā whetū o te kapa i tēnei wā, ā, kei te kōtihitihi o te whakapaparanga tuarua o te ITM Cup a Manawatū e noho ana. He kuaha ka kati, he kuaha ka tuwhera. Koira te whakaaro o Hosea Gear whai muri iho i tōna korenga i te kapa Ōpango. Kei Te Whanganui-ā-Tara a Gear e whiriwhiri ana me aha ia, ā, ko te huarahi ki tāwāhi tētahi whakaaro e whiriwhirihia ana e ia. Hei tā Gear ahakoa tōna pōuri, e mōhio ana ia kāore āna tikanga tākaro i eke ki te taumata i wawatahia ai. Kei te whai mana tonu tana kirimana tākaro ki Aotearoa nei tae noa atu ki te mutunga o te Ipu Whutupōro o te Ao, engari hei muri iho i tērā, kei a ia te tikanga. You know, I'm not getting any younger now and I've, I've got a young family that I, that I need to think about and take care of. So um, I think, you know, if you miss out on the All Blacks, you know, financially that's a, you know, a massive loss that, that you're making out that you could be um, getting overseas as well. So there's all those sorts of things to weigh up as well. Ko te hiahia o Gear kia tākaro ia mā Te Whanganui-ā-Tara ki te Raki Paewhenua hei te pō me.